Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсни Кавкази иҿыцу иҿыцӡоу рҭоурых апроблемақәа. Арвелод Ерасҭ-иԥа Кәыпраа 100 шықәса ихыҵра иазкны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Аԥсны аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусӡбарҭатә експертиза анаукаҭҵааратә институт ахыдҵақәеи ҳаамҭазтәи русушьеи ишәыдаагало анҵамҭа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика уҳәа ахырхарҭақәа рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Амчыбжь алагамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра иамоу абџьари арратә техникеи даҭааны игәеиҭеит. Аруаа ицәырыргеит абџьарқәа рҿырԥштәқәа, иҿыцу аибашьыгақәеи иҷыдоу атехникеи назлоу. Агәаҭара иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Агәаҭара иахыжьын арратә техника, урҭ рхархәараҿы иаанашьҭуа алҵшәатәы иахәаԥшит, уи аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵа анагӡара иазыхиоу иазыхиами гәарҭеит. Арратә иҷыдоу атехника агәаҭара аан алкаақәа инарықәыршәаны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны арбџьармчқәа реибашьратә потенциал аизырҳара иадҳәаланы жәпакы адҵақәа риҭеит атәылахьчара аминистрра рхаҭарнакцәа. Жьҭаарамза 1-азы Тамшь ақыҭан аԥсуа напҟазацәа русумҭақәа рцәыргақәҵа аатит. Уи еиҿкаан апатриоттә лагер «Афырхацәа рхылҵшьҭрақәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уаҟа ицәырган аӡахыҩцәа, ацәаҟаҵаҩцәа, амҿлых аус адызуло уҳәа 15-ҩык инареиҳаны анапҟазацәа русумҭақәа. Ари ацәыргақәҵа еиҿкаахеит аҳәынҭқарра ахада иусбарҭеи аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки рыбзоурала. Хықәкы хадасгьы иамоуп аҟазацәа аҿарацәа ацхыраара рыҭара, бзиа ирбо аусқәа рынагӡараҿы алшара рзаԥҵара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ари ацәыргақәҵа даҭааит, аҿар драцәажәеит, урҭ ирымаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Ҳазҭоу амчыбжь азы Москва Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа аполитикатә усбарҭақәа рминистрцәа Сергеи Шамбеи Сергеи Лаврови реиԥылара мҩаԥысит. Урыстәыла аринахысгьы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҿы ацхыраара анаҭалоит, иҳәеит Сергеи Лавров. Иазгәеиҭеит атәылақәа рыбжьара аицәажәара шҭышәынтәалоу, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҿы аусеицура шымҩаԥысуа. Аҟәеи Грозни еишьаратә қалақьқәахеит, аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аҟәа ахада Беслан Ешбеи Чечентәыла аҳҭнықалақь ахада Хас-Магомед Кадырови. Аҭҵаара-техникатә, арҵаратә, акультура, агуманитартә, асоциалтә уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәа русхк аҟны аҩ-қалақьк реизыҟазаашьақәа дырҿиалоит ҳәа аанацҳауеит Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи 32 шықәса ҵит. Ҳаибашьцәа ажәылара иалагеит жьҭаара 2192 шықәса рзы ашьыжь шаанӡа. Убри аҽны ахәылбыҽха дара ирылшеит ақалақь ахы ақәиҭтәра. Жьҭаарамза 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы аԥсуа бираҟ ахаргылан. Шықәсык инацны ицоз аԥсуа-қырҭуа еибашьраҿы раԥхьатәи иааиран. Уи акыр ргәы шьҭнахит ҳажәлар. Гагра араион ахақәиҭтәра 32 шықәса аҵра инамадан аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Урҭ хацыркын 17 сааҭ рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа рымҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс аиааира ашҭаҿы имҩаԥган аконцерт. Ақалақь ахақәиҭтәра амш ргәаладыршәоит аибашьра аветеранцәа. 5 числа ҳалалеит Гагра, Колхидантә абрахь ҳалалеит Чымҭан. Абранӡа ҳааит, абра ҳанааи, абра хәҷык ҳадхалеит, абри аздание аҟнынтә ақырҭцәа ӷәӷәаны ахысрақәа ҟарҵеит иӷәӷәаны. Хәҷык ҳадхалт, аха нас хәымҽханӡа, нас еиҭаҳарцәит, нас абас ҳазиаша Старый Гагра аплощадь аҿы ҳлеины ҳнагылт. Абра аҷкәынцәа ҭахеит, ажурналист Кәарҷиа ҷкәын дҭахеит, уа аҷкәынцәа абра ԥыҭҩык ҳазҭахеит. Рыԥсы сакәыхшоуп, аха иҟамлар акәын, аха аибашьраҿы аӡә дырҟәуеит, аӡә дыршьуеит, усоуп изыҟоу. Нас Гагра ашьшьыҳәа иԥшӡахо иалагеит, аргылара дума, зегьы ашьшьыҳәа хәҷықәак агуп, аха урҭгьы ҳаҷкәынцәа иҟарҵап ҳәа сгәы иаанаго. Гагра ахақәиҭраан салахәын сара Абрыстәыла, сҩызцәеи сареи Абрыстәыла абра ҳааит, абра снайперщик дықәтәан, абраантә ҳаицны Старый Гагранӡа ҳцеит, ахәымҽхан, нас Ахьалда хәыҷ-хәыҷы. Аԥхьара ҳцара хцәгьызам, 600 километр ҳабатареи рыхгылоу, убра ицәгьын рыхцара. Уи нахыс, нас более-менее легче. Уажәы хәыҷ-хәыҷы ҳацәгьаӡым, аԥахьақәа раасҭа аҟәақҳәа аиҿкаара иалагеит. Хәыҷ-хәыҷы ҳаҿуп. Сара Гагра с 83-го года Гагра бзиа избоит азыҳәан нхара сааит. Родом сара Мгәыӡырхәытәуп. Гагра нхара сааит, схала иаасхәит. И ус хәыҷ-хәыҷы Гагра исгәаԥхоит, иԥшӡарҭоуп, угәы иахәаратәы иҟоуп. Ҳажәларгьы уажә, например, ҳмер города иакәзаргьы, угәы дахәаратәы дыҟоуп, ак ҟаиҵақәоит, арҿиара амҩа иқәуп, ааи, хәыҷ-хәыҷы, ҵыԥх еиҳа сынтәа еиӷьшәа избоит, уи аҵх ҳаԥхьаҟа иаҳа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит, убас хәыҷ-хәыҷы ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Гагра ахақәиҭра сахьымӡаӡеит, избан акәзар, Гәымсҭагьы хьчатәын, уа абри ԥшьымш, хәымш, фымш иҟаз, ҽнакгьы ара Гагра сзымааӡеит, избан акәзар, ҳпозициа кажьны аашьа ҳамаӡамызт, ҳаиҳабацәагьы рҳәеит. Аха ицоз, иҟаз рызегьы ҳдыруан, усҟан уажәеиԥш аҭелқәа ааӡамызт, аха аӡә дҩеиуан, ҩыџьа ҩеиуан, ҳначальник штаба даауан уахык, ҽнак знык дааны ихынӡаны иахьа аусқәа зыҟоу рызегьы аинформациа ҳдыруан, уи иашазын, иаҳдыруан рызегьы, аха ҳара аашьа ҳамаӡамызт арахь ҳҭыԥ кажьын. Егьыс Гагра аҷкәынцәа, ааи, срыкәыхшоуп, ҳашьцәа роуп урҭгьы, ԥшьымш, хәымш рыла ахы иақәыртә, ҳаргьы ҳа ҳзын уи иҳазҩеит, иара убри шестой или седьмой абри Гагра ахы ҳафатә, ҳажәтә ирыманы, дара ҳаиҳабырагьы ҳазҩеит, пату ҳаицгәырӷьеит, ҳаицыччеит. Нас адырҩаҽны ҩымш-хымш абжьы, нас ҳаурыжь ҽнак рҳан, ҳааит Гагра лахьынӡа, иахьынӡа Ԥсоуанӡа ҳцаны ҳахәаԥшны, нас уи шьҭа, уже шьҭа иҭадырцәхьан. Убас ауп, шықәсыки ҩымзи рыла ҳАԥсны 200 километр иҟаз ахы иақәиҭтәхеит. Ҳаԥсадгьыл аҭынчра амоуп, убри ҳа зегьы ҳгәы иахәаны иҟоу абриоуп. Уи аҩыза уаҳа иҟамлааит. Иаизаанханы иҟоу, ԥшӡала пату есымнамыс еиқәҵаны, еивагыланы, еидгыланы, русқәа зегьы рыӡбо Анцәа иҟаиҵааит, убриоуп иаҳҳәо. 100 шықәса ҵит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Арвелод Ерасҭ-иԥа Кәыпраа диижьҭеи. Аҵарауаҩ 180 ҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп, урҭ рахьтә 25 монографиа. Арвелод Кәыпраа иҭиҵаауан аграртә ҭоурых иацу ауадаҩрақәа, Аԥснытәи АССР акультура аҭоурых, аԥсуаа рытрадициатә культуреи антропонимиеи рызҵаарақәа. Аԥсни Кавкази иҿыцу иҿыцӡои рҭоурых апроблемақәа ахьӡын Арвелод Ерасҭ-иԥа изкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥгаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Аконференциа Арвелод Кәыпраа изкын. Аха уи иаанагом Арвелод Кәыпраа имацара, иара иӡбахә аҳәара мацара ауп ҳәа изызкыз ҳәа, мап. Арвелод Кәыпраа изкны 25 ыҟан, 25-к. 25-к акы сара аԥсышәала аҩбатәи Аслан Аҩӡба, дырдыруазар акәхап, ҵарауаҩ бзиоуп, урысшәала. Уи нахыс, нас дасу иара ииҭахыз атемала абас дцәажәон. Аконференциа иалахәын Москвантәи ауаа, аҵарауаа бзиақәа, аҵарауаа дуқәа, Ставропольнтәи, Ростовынтәи, Кавказ Нхыҵтәи. Убырҭ даараӡа ажәахә бзиақәа ҟарҵеит, уаҩ дызхәыцша, аԥхьаҟа ҳара ҳзыҳәангьы, дара рзыҳәангьы зҳәаз еиԥш, убас, значит, инҭкааны иҭуҵааша ажәахәқәа ҟарҵеит. Ажәахәқәа рхыԥхьаӡара 27 ыҟан, ҩымш ицон абри аконференциа. Арвелод Кәыпраа иара ихаҭа изызкыз ҳҵарауаа дуқәа дреиуоуп. Абас ҳамҳәои, иаҳҳәап, аҭоурых ашьапы акит, 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашықәсқәа ианрылагоз аамҭазы. Уи ашьапы акит Дырмит Гәлиа ишәҟәы «История Абхазии» ала. Дук мырҵыкәа, абри Дырмит Гәлиа дызҿыз аус ааимданы, ҵарадыррала, профессионалтә зыҟаҵарыла, аусура аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи рнапы аларкит Гьаргь Ӡиӡариеи, Шалуа Инал-иԥеи, Зураб Анчабаӡеи, Михаил Ҭраԥшьи. Абарҭ ауаа рҩымҭақәа, ҳара ҳаиԥш иҟоу аԥсуаа ажәлар маҷ ракәым, миллионла адунеи иқәу рыҵшьыцыртә иҟоуп. Нас уи ашьҭахь аҵарауаа ыҟоуп, иахьагьы иҟоуп, анцәа илԥхара роуаат, иаҿуп, археологиоума, аетнографиоума, аҭоурых иара ахаҭа аҭоурых аума. Абарҭ аҵарауаа уажәраанӡа зыӡбахә сҳәаз рҵаҩы иакәын Рволод Кәыпраа. Хаз ҷыдала Зураб Анчабаӡе иакәын напхгаҩыс имаз аспирантура данҭаз. Убри иоуп иабжьызгаз Рволод данаспирантыз, абри асовет аамҭа далагарц, избанзар, асовет аамҭа зынӡак иҵаӡамызт усҟан аамҭазы. 52 рзоуп данҭалаз аспирантура, нас убысҟаны кьыс амаӡамызт далагеит. Рволод Кәыпраа абри атема шидыруаз, ишиҩыз, иахьа уажәраанӡагьы аӡәызаҵәыкгьы изыҩуам. Аԥхьаҟагьы уаҩы изыҩӡом, избанзар, убри ажәак аргументациа змоу ҳәоук ишәҟәы иагәылаӡам. Зегьы-зегьы архив материалқәа рыла иҟаҵоуп. Нас ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит иахьатәи ауаа, иаҳҳәап, иахьатәи иҟоу, иахьа аполитика дара аамҭа азыҳәаны, абри ҳанаҭозеи, ҳара изаҳҭахуи, асовет аамҭа, мамзаргьы аколхоз иазку, асовхоз иазку, абарҭ изаҳҭахуи, кооперациа ртемақәа. Асовет аамҭа ажәытә ҳабацәа, урҭ рабацәа рхаан изхысхьоу аҭоурыхтә период иаҩызоуп асовет аамҭа ҳара ҳзыҳәан. Убри ҳара иаҳҭоурыхуп. Аха дышааиуаз Рволод ҳазҭоу ашәышықәса алагамҭазы Рволод аетнографиахь диасит. Избан? Избанзар, абри ахаҵа, аԥсуа хаҵа ду диԥан, Ерасҭа Кәыпраа, актәи аибашьра ду иалахәыз, абри асовет амчра Аԥсны ашьақәгылара иалахәыз. Ԥшь-бызшәак еиԥшны идыруан: аԥсшәа, аурысшәа, ақырҭшәа, ақыршәа. Абри аԥшь-бызшәак ахьидыруаз даара иҟон иара ауаа рҿы, дахьнеиуаз пату иқәын, деилыркаауан. Бзиами абызшәақәа? Иара ихаҭагьы, ани иаб иеиԥш, Аԥсны акультура иазықәԥоз уаҩын. Уи аԥсуаа иқәдыргылеит азҵаара. Қарҭ ааирзымҵааӡакәагь иалагеит Аԥсны аҭоурых аԥхьара ауниверситет аҟны. Аинститут, усҟан аинститут акәын иҟаз. Абри рҽаҿырчааит ақырҭқәа абри иҟаз, уа ус зуаз. Аҩны ашшыԥхьыӡ дәықәырҵеит Қырҭтәылатәи акомпартиатә комитет ахь. Абри сыцәшәахеит, иҿаҳәатәхеит. Рволод Кәыпраа аԥхьа ирҿагылаз дреиуоуп. Сара исаҳауан, иаҳҳәап, абри ауниверситет анеиҩыршоз, ақырҭқәа анцоз аамҭазыҳәан, сара исаҳауан, нас ус, там уи аизара ыҟамзи, аламысдақәа шәара ҳанреиҳәеит ақырҭқәа. Абас иҟаз уаҩын. Егьыс, абжьраанӡа етнографиа саламцәажәози, иара абри етнографиа аҟны иҩит, етнографиа иаҵкны иҩит фышәҟәык. Убырҭ зегь нас еилацаланы, ишьалашьынны, иацҵатәыз ацҵаны, шәҟәы дуны, 650 даҟьа иҟаз ашәҟәы ҭижьит «Вопросы традиционной культуры абхазов». Абри азыҳәан иара Ӡиӡариа ихьӡ зху апремиагьы иоуит. Убра иҟоу, иқәыргылоу азҵаарақәа хазы-хазы урыхәаԥшыр, уажәы салагар, самхаҳәоит, хазы-хазы урыхәаԥшыр, ф-диссертациак раҟара ыҟоуп. Иалухыр ауеит, избанзар уи ииҳәаз нас ауаҩы, ашәҟәы зыҩуа дарбанзаалакгьы инагӡаҵәҟьаны аҩра цәгьоуп, ус ами, шәҟәык аҟны. Хазы-хазы ашәҟәқәа рыҩра ҟалоит. Убас еиԥш ҳара ҳзыҳәан, ҳара ҳзы акрызҵазкуа шәҟәуп. Уи лагала духеит аԥсуа ҵарадырра азы, аԥсуа культуразы иааидкыланы. Иара уаҩык иаҳасаб ала, уаҩы аамысҭашәа. Аллаҳ абӷьыц ихы кылхны акәын ихы шныҟәигоз. Дыԥхашьа-ԥхаҵон. Ажәытәтәи аԥсуаа 18-тәи ашықәс азыҳәан дизар ақәнаган абри ауаҩ. Ус дыҟан. Ауаҩы изыҳәан дара дразын. Сара зны иаб иҟны сигахьан. Абри иаб заҟа дхаҵа бзиаз, абри дара ирымаз адгьыл убраҟа иеиҭаҳақәа шәырқәа акакала снаганы исырбо, абас дыҩхаан. Иара ихаҭа арфалотгьы убас акәын дшыҟаз. Иара имҭаны ара иҳауеит акандидатцәа, адокторцәа, аҭоурыхҭҵаара азыҳәан. Избанзар, иара иакәын руководительс ирымаз. Иара имҭан ҳара иҳауеит Гьаргь Ӡиӡариа изку амонографиа. Иара имҭан ҳара иҳауеит Зураб Анчабаӡе изку ашәҟәы. Абарҭ иара иҵаҩцәа ракәын, иаԥхьа игылаз ракәымзи, шәымбои, заҟа иуаҩра убри мацара иаанарԥшуеит. Убри мацара иаанарԥшуеит. Егьи аамҭагьы ҵуазар акәхап. Иара 95 шықәса ихыҵра мчыбжьык шагыз иԥсҭазаара далҵит. Ҭынч, ҿымҭӡакәа, даниԥсымҭаз ишиҟазшьаз еиԥш, абас аӡәгьы дмыргәаҟӡакәа инырцәымҩа дықәлеит абри ахаҵа. Иара иразреи, иқьиареи, иламыси, иуаҩреи, иаамысҭашәареи абри ҳара иааизынхаз иҳаҭаны, ижәлар ирыҭаны, абас иҟаз уаҩын Арфалот Қәыԥра. Аԥсны аиустициа аминистрра иаҵанакуа акриминалистикатә експертиза аҭҵаарадырратә институт аусеилыргаратәи аӡбаратәи усбарҭақәа рзы аҭҵаарақәа мҩаԥнагоит. Агәаҭаразы ироуа аусқәа ашьауӷа еиԥш ауаажәларратәиқәа ракәзаргьы ауеит. Аха зегь реиҳа аинститут аспециалистцәа рус ахьырацәоу амҩатә машәырқәа рышьҭахь уи изыхҟьаз ашьақәыргылараҿоуп. Аекспертцәа ирыду аҭакԥхықәра рацәоуп, аусбарҭаҿы уажәааигәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Уажәшьҭа еиҳа рус маншәаланы анагӡаразы алшара рымоуп. Ажәабжь иацылҵоит Сима Аргәынԥҳа. Ахцәхәыц мацарагьы ауаҩ иԥеиԥш аӡбара алшоит. Ацәгьоура ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иԥшааз амаҭәашьарқәа рыҭҵаара, амҩатә машәыр зыхҟьаз аилкаара, анапаҵаҩра аиашара агәаҭара, ииашоу амҳәыр алкаара. Абарҭ зегьы Аԥсны аиустициа аминистрра иаҵанакуа аусӡбарҭатә експертиза анаука-ҭҵааратә институт ахыдҵақәа ируакуп. Аинститут аԥҵан 1991 шықәса рзы. Уаанӡа аекспертизақәа зегьы Урыстәылаҟа идәықәырҵон, алҵшәақәа мызла ирзыԥшын. Уажәазы ацентр аҿы аус руеит 10-ҩык аекспертцәа 15 рхарҭак рыла. Задачами судебно-экспертной деятельности является оказание содействия судам, судьям, органам дознания, лицам, проводящим дознание, прокурорам, следователям в установлении обстоятельств, подлежащих доказыванию по поставленным вопросам, требующих специальных познаний в области науки, техники и ремесла. В Институте судебных экспертиз проводятся следующие виды экспертизы. Это почерковедческая экспертиза по специальности исследования почерка и подписи, судебно-техническая экспертиза документов по специальности исследования реквизитов документов, биологическая экспертиза вещественных доказательств по специальности исследования крови, выделений и волос, психологическая экспертиза по специальности исследования психологии человека, исследования психологии по информационным материалам, автотехническая экспертиза по специальности исследования обстоятельств дорожно-транспортных происшествий, исследования автотранспортных технического состояния автотранспортных средств и исследования автотранспортных средств с целью установления их стоимости и восстановительного ремонта. Товароведческая экспертиза с целью установления, исследования промышленных товаров с целью установления стоимости и бухгалтерская экспертиза — это исследование бухгалтерских записей. Акыр шықәса раахыс аусбарҭаҿы акапиталтә ремонт мҩаԥырымгацызт, русурҭа аҭыԥ асовет аамҭа иалаханы иҟаз еиԥшын. Аекспертцәа рус маншәаланы имҩаԥыргаларц азы уажәааигәа ара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, акоридор ҟаҵан аҳҭнықалақь ахадара амчала. Аинститут ахатә харџьала акәзар, аремонттә усурақәа мҩаԥган алабораториеи ҩ-кабинетки рҿы. Условия работы государственных судебных экспертов, мягко говоря, были не из лучших и, на наш взгляд, в последнее время вовсе не соответствовали требованиям безопасности и охраны труда. Учитывая эти обстоятельства, мы в этом году обратились с просьбой к главе города Сухум оказать помощь в разрешении данного вопроса. Наша просьба была удовлетворена, и впоследствии по поручению Беслана Фёдоровича Эшба администрацией города Сухум был произведён практически капитальный ремонт коридора института. Необходимо отметить, что ремонт, который вы сегодня видели, был полностью произведён за счёт средств администрации города, за что мы выражаем огромную благодарность её руководству, в частности, как я уже озвучил, это Беслану Фёдоровичу Эшба, а также иным сотрудникам администрации города, принимавшим непосредственное участие в данном процессе. Кроме того, в этом году нами были изысканы средства из собственного бюджета, то есть из бюджета института, которые были направлены на создание необходимых условий работы экспертов на их рабочих местах. В настоящее время в институте уже завершены ремонтно-восстановительные работы в двух кабинетах экспертов и помещении лаборатории, что в конечном итоге, на наш взгляд, положительно сказывается на результатах деятельности института в целом. Хымԥада, ас еиԥш иҟалаз аиҭакрақәа аекспертцәа русура ианымԥшыр залшом. Аҭыӡқәа лашаӡа, ҳаамҭа иақәшәо аремонт, шәҭыла иҩычоу акоридор ргәалаҟазаара шьҭнахуеит, русгьы еиҳа ргәаҵԥыҳәаны иазнеиуеит. От лица всего коллектива хочу поблагодарить администрацию города Сухум, Эшба Беслана Фёдоровича за проведённый ремонт. Нам сделали очень качественный ремонт, благодаря чему у нас условия работы улучшились у экспертов. А также хочу поблагодарить министра юстиции Республики Абхазия Барцица Андрея Львовича, заместителя министра юстиции Республики Абхазия, нашего куратора Лагвилава Руслана Вячеславовича, который именно достиг договорённости с администрацией города в проведении ремонта в нашем учреждении. Фаина Хәарцкиаԥҳа дексперт-биологуп, иҭылҵаауеит ацәгьаура ахьыҟалаз иԥшааз амаҭәашьарқәа, ашьа, аҭәыц, ахцәы уҳәа реиԥш иҟоу. Илҳәоит урҭ аус рыдуларазы амругақәа ирымоу шрызхо. Алабораториа лкабинет аҿоуп иахьыҟоу, ара иаҳбоит амаҭәашьарқәа рыҭҵааразы лхы иалырхәо амикроскоп, еиуеиԥшым аколбақәа, ацентрифуга. Это кабинет, можно сказать, лаборатория, судебное исследование вещественных доказательств. Мы исследуем всё, что произошло после каких-то преступлений. Следствие упаковывает правильным образом и направляет их сюда. Значит, и что включает моя работа? Я исследую каждый биологический состав того, что находится на вещественном доказательстве. Это вещи, допустим, там, после ранений, после убийств, после изнасилований. Всё, что находит следователь, он изымает и присылает сюда. Вот, допустим, потерпевшая, у неё на вещах кровь не её группы обнаруживается. Это уже является доказательной ценностью для следствия. Мы сначала, значит, откручиваем эту кровь, есть образцы, которые нам присылают, мы же сравниваем с образцами, потому что пятна могут быть групп 4 крови, а людей с такими группами, конечно, их очень много. Это не генетика, поэтому это просто биологическая экспертиза, но, по крайней мере, благодаря установлению какой-то группы мы можем уже исключить кого-то из подозреваемых, сказать: «Нет, это не он точно». Амашьынақәа равтотехникатә ҭагылазаашьа ҭиҵаауеит Ахра Ԥациа. Ари аус инапы алакуп 20 шықәса иреиҳаны. Аексперт иҳәоит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи дареи реимадара алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Иара занааҭла амашьынақәа иртәны, нас автотехническая экспертиза ҳәа иаауп, убри иадҳәалоуп. Уа ҩбаны иаауп, акы амашьынақәа, нас рыхә, аҟаҵара ахә, убри автотовароведческий ҳәа нас усшәа ирҳәоит ирмарианы. Убри иадҳәалоушәа ганк, егьи аган иара техникатә амзызқәа иазкны. Са сзанааҭ ала уахәаԥшуазар, техникатә мзызқәа урыхәаԥшны, еиҳарак азҵаарақәа иқәдыргыло, иаҳҳәап, амашьына аҭагылазаашьа шԥаҟоу, иара техникатә системақәа иамақәоу аус ауоума, аус амоума? Аус амамкәа иҟазар, нас иара аус замои, изыхҟьеи? Уи ада, нас, иара аамҭа, иара ианыҟалаз ҳәа акрымҳәои? Унахәаԥшны ахақәа иамоу, иара уанахәаԥшуа аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала унахәаԥшны, иара, иаҳҳәап, нас, машәыр ҟалаанӡа, урысшәала иҳәозар, причинная связь ҳәа иаауп, как бы, нас, ма уи ыҟамкәа, зегь рыла иҟоуп, нас, иҟалалоит, иара машьына, нас, ԥхасҭаханы егьины, иара амашәырқәа аныҟало, ианыҟамлогьы ауп, дара, нас, изыхьыз, ма ҳтормоз аус амуит, ма даҽак ҳахьт ҳәа анырҳәо, уигьы ыҟоуп. Убарҭ азҵаарақәа аныҟалалак, нас, ҳнеиуеит, ҳахәаԥшуеит. Иара зегь рыла еиқәшәа иҟазар, уи, нас, иаҳа имариоуп, иаразнакала уа иаурбоит, нас, ишыҟоу абасоуп, ишыҟоу абасоуп ҳәа, нас, азҵаарақәа цәырӡӡом. Иара ус акәымкәа, даҽакала ианыҟалалак, уа, нас, еиҳа инырҵауланы агәаҭарақәа аҭаххоит, еиҳа инырҵауланы, нас, ақьаадқәа еидыркыло, убарҭгьы унрыхәаԥшны, зегь рыла, как бы, иаагәаҭаны, иара заключение ҳәа зыхьӡу еиҿкааны, нас, ираҳҭоит. Ари акабинет аҿы хыԥхьаӡара рацәала апапкақәа еиқәуп. Арҭ аматериалқәа амҩа-транспорт машәырқәа ирыдҳәалоуп. Урҭ рҿы ахара здызи иара зыхҟьази аҭҵаара инапы иануп аексперт Беслан Аҳәба. Атәылаҿы иҟалаз амҩатә машәырқәа реиҳарак рзы адокументқәа иара иахь иаарышьҭуеит. Аинститут аҿы аус иуеит 2002 шықәса раахыс. Уаанӡа амҩа-транспорт машәырқәа рзы аматериалқәа Урыстәылаҟа идәықәырҵон аҭҵааразы. Суть моей работы — исследовать обстоятельства дорожно-транспортного происшествия. То есть случилось ДТП, следователь выносит постановление о назначении судебной экспертизы, чтобы узнать, ну, в чьих действиях были несоответствия согласно ПДД Республики Абхазии, в чьих не были. То есть, ну, кто прав, кто виноват, если говорить так по-простому. И вот и даём оценку. На основании, значит, заключения судебно-технической экспертизы следствие уже выносит или возбуждает уголовное дело, если попадает этот материал, там, если есть телесные повреждения, относящиеся к категории средней или там тяжкий вред здоровью, тогда они возбуждают уголовное дело. Если нет, то прекращают. То есть материал проверки сначала происходит, сообщение о преступлении. И на основании данного заключения они потом решают, что делать дальше. Аус еилыргараҿы аекспертиза амчи аҵаки ззеилымкаауада, иара ианаамҭоу аҟаҵара еиҳагьы ихадаразар ҟалап. Убри зегь ҳасаб азуны, ари аусхк ишахәҭоу иҿиаларц азы, аиустициа аминистрра аусӡбарҭатә експертиза аҭҵаарадырратә институт аҭагылазаашьа аԥсахра аҽазнакит. Вообще, судебная экспертиза — это такая сфера деятельности, которая требует особых условий организации труда, в связи с чем мы стараемся создать максимальные условия работы для экспертов нашего института и одновременно работаем над расширением их профессиональных возможностей, так и возможностей ведомства в целом, тем, чтобы правоохранительные органы, суды, а также граждане нашей республики могли максимальный круг вопросов решать в Республике Абхазия, не обращаясь в иные экспертные учреждения за её пределами, что зачастую занимает достаточно длительный период времени. То есть максимально приблизить возможности института, возможности проведения различного рода экспертиз в нашей республике. Ну и, конечно же, выстраиваем работу таким образом, чтобы правоохранительная система и суды оперативно получали качественные, компетентные и научно обоснованные экспертные заключения по интересующим их вопросам, разрешение которых требует специальных познаний. Аинститут ахаҭеи иара аекспертцәеи иахьа издыруа рацәаҩымзаргьы ҟалоит, аха имҩаԥырго аекспертә ҭҵаарақәа ирхьыԥшуп атәылауаа рзинқәеи рхақәиҭреи аҳәынҭқарра аинтересқәеи рыхьчара. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.